ti Masakbayan. Nagsubang kayo man gaya mo ni Idirabi iti asawa, Marites. Da itati imbaga ni Nico itay limabas dito'y balay ana pa nag-eskwela. Wana nang, nauma akon iti panagbababae na. Ita, adaman sa balin. Kalpasan ti panakaduktal ko iti kabit na iti kalabas. Ay, uday ang dadya lalaki. Dilag na kamon. Nairasagnan san ti panagbababae na. Gusto ta ko na yun, nanang. Isumatla ka na yun asaan nga agaw-awin. Di imbagak nagsina kami laangan. Tamapanan iti ayan ti sabali manan a babae na. Anya, kat, anya nga iti kunana. Imanugot, nanang. Idi pa'y rabi apimanaw nga imot na ti sumagmamano akawas na. Ay, talaga ka di asaan yun ama urnos na iti magbagiyaw. Kasanun dyan akyo. Iso ti kagrunaan na maapektaran iti panagsinayaw. Maawatan ni Nico day tananang. Tamakit-kita na mata ni tatang na ti agbidbidot. Pasaray damagan na no nagturugan ti amana. Tunggal saan asumangtot iti balay. Katadya ti planom ita. Tanagsina kayo mat gaya man at talaga kanila kaimaw. Diyak pa'y makapagpanunot ana sayat nanang. Basta ikagumaak ti mang paadal kanini ko. Ati ko namdorina. Nagsinanda Marites kanti asawa na. Wan ikaw. Kinumpirma kanyak day ta ni Marites itay. Na di na kanon maanusan ti panagbababae ti asawa na. Ay duldugkit di dadya alalaki Di lang na kontentong ni ti pamilya na. Kahit ayan na nga rodan. Ay katpimanawan Napaanan na kitan na iti babae na. Ay talaga duldog alalaki. Kasya iti kayak na. Mangrugi manan nga agpamilya iti sabali. Di na lang arodan mabiyag ti pamilya na. Kasya man mati naramit na. Anya nga iti amom, no nakakita mo't iti pagsadagan na. Mga no jay babae na ati mangbiyag ko na. Day talaan Nagrunakit ado itan ti kasta. Tapno pilyan idati lalaki. Pakitaan day ti kinarang ay ti biyag. Ang maging kakaano ngay day ka. Ay katno kastaman bilang. Agpadadan na iti babae na maawad panunot na. Ay, anyan. Kahit ni Marites ngay, kumusta? Aday je balay agpaspasanaang. Di pa'y kano makapagpanunot ang nasayaat. Di na siguro namnamaan nga umanugot ang makisinakan kwa na jasawa na. Naimbagmat kit din natakastan tinapasamak. Kaasila ang ni Marites nga anak ta masaksakitan. Tunggal maduktalan na nga adda babae di asawa na. Jay apo ko ta, ti pakaasya. Kag tinulong tayo Basta saan ta bay-bay ang dagiti agina. Bay amaw, jay duldog amanogang ta. Saan mo nga gawawid ni tatang? Sipod day tirabiya nagsubang kayo? Saan mo na namaan nga agawid pa'y ni tatang mo anak ko? Ha? Nagsina kami. Isa pimanawan di tibalay. Kasta ka din nanang? Kapingingin manugot nga agsina kayo? Kasanuta pa itan? Di ka madanagan anak ko. Adaasi ti Diyos. Amo ka din natabaybayan. Agsapula kiti trabaho. Tapno adalat na mausar iti panagadal mo. Nanang? Manipod ita, di mo namnamaan nga adda pa itad ni tatang mo. Napanon iti ayan ti babae na. Isong agsingsingpot ka anak ko, ta ikagumaak nga isakad ti panagbiag ta. Kat ikarik nga ipaay ko amin akasapulam. Nanang, agadala ka na imbag, tapno matulungan kan tumatan.
saan, anak ko? Nasaya at matang tatang. Kaslaak na bang aran, gaputaawanan di kanayon amang burburibor iti panunot ko. Jakon pampanunuton no ayan na, tunggal marabyan, wano saan nga agawid iti rabi. Talaga nga awan, tinagbaliwan di asawam. Di makilnin ikaw, asaan na pulos ang nagbaliw ti amana. Sana bali tatang, tanakarukat kaming iti dayja sitwasyon mi nga agina. Kat mariknak na awan tinasaya at aturungan na, uray ituloy mi pa'y ti relasyon mi. Kahit anya nga iti planom ita anak ko. Agsapulak iti trabaho tatang. San ang mabalin ajak agaramid iti pamuspusan, tapno agbiyak kami nga agina. Amo ka din akong tulungan maipanggap iti anak mi. Ay, naimbaglaang ata nawa dati pa nagpampanunot mo, Marites. Di ka agda nag-anak ko. Taada kami laang kaninanang mo amang tulong kada kayo nga agina. Agyaman nagtatang. Diyak ka muna niya ti Aramida. No awan kayo akanayon amang tartarabay kada kami. Basta anuan niya ti kasapulan yaw. Ibagayo laang, ah? Ikagumak ti agsapol iti trabaho tatang. Makaammo kayo kumapay lang iti apo ko yu tunggal awanak. Ay, naadi mo pagdanagan ni Nico. Da kami kaninanang mau, di makaammo kan kwa na. Tunggal madugtalak nga da babae na, ket kumprontaat. Agsardeng mat, ngam kalpasan laang ti sumagmamano abulan, addan tumanan sa bali a babae na. Adamin itsura ti asawa, ken nalaing a makigayam. Iso analakamat ha makaala iti atensyon da ti babae. Agingga idi namin pinsan ana uma akon, ket ingkadeng kon ti makisina kan kuana. Awan panangkadkad na manang. Kaslatay kayat na paikit di. Iso nga iti day di matla arabii, ingkadeng ko ti panagsinami. Arig na naparutanak iti siit iti barukong ko iti day di agundaway. Kat di ta napanak na kakmanang, at talaga nga awanan panangipatag na kanya, kan iti anak mi. Uray kaskasano, impatag ko ti asawak manang. Iso analadingit anak mat, idi kinay kayat nakit din ti pimanaw, ngam ti urnusan mi kumati amin. Agingga iti dintang daytoy nga altang. Tatang, ada ko maibagak kada kayo. Katsapay ko matasaan kayo nga agkadkad. Anya na ita, Marites? Asla importante da ita kaibagam, anak ko. Un nga raw. Amo yung matakayat ko ti agtrabaho para kanini ko, nanang, tatang. Ngam nagrigat ti agsapol ti trabaho dito eh. Kano adaman, ang mga no apaguston to laang apara laang iti inal daw akasapulan mi nga agina ti masweldo. Iso nga, ingkadeng ko ti agaplay laangan iji abroad, nanang, tatang. Sigurado ka, Marites? Kabaalam apanawan ni Nico. Un nga raw. Agsakripisyo ak para iti masakbayan ni Nico, nanang. Tatang, katkid daw ako matulungan dak, tapno maka-apply ak iti balasiw taaw. Awan mo't kid diti parikot iti dayta. Kayat mi kaninanang yaw, makarugi kayo manan nga agina. Agyaman ak tatang. Kan numabalin, da kayo kumati pangibatsak ka ni Nico. Day talagayam, awan ti parikot, Marites. Wan anak ko, awan ti parikot. Kat di ka madanagan, ta saan may abaybayan ni Nico. Sa dino ang pagilyan nga iti pag-applyam, anak ka. Agaplayak ijay Macau, tatang. Ado ka no ti restaurant ijay nga agkasapulan iti trabahador. Kayat kunday jay, tatang. Sige Gamnay, kita manaimbag anak ka.
Adaon ti manangalilaw ita apanawal. Siguradon ko matipag-applyan. Wan tatang, di kay agdanag. Naala, aramidem ti ammom apagimbagam anak ko. Kanayon kami, anak kasuportakan ka. Talaga mapan ka nagtrabaho di abroad, nanang? Wan anak ko, para iti masakbayam. Di ka agdanag, tadamat da apong mo abakat kan lakay apang ibatsyakan ka. Talaga gaya mapanawan na kun? Italaang da iti anak ko. Ngam ikarik nga alaan kanto, apaman asumaya ati trabaho, kan makaurnungak. Agdan natan tumatlaang niko. Promise, nanang? Wan anak, iso nga agsingsingpot ka kabayatan ti kaadam iti sidong da apong mo. Di mo ida ipaayan iti pagsakitan ti ulo dawan. Un, nanang? Promise? Kanayon kanto nga awagan anak, di ka agdanag. Adda ak tumatlaang amang tartarabay kan ka. Nanang? Ala, maturog ka nga rodon. Tadapay klase minton bigat. Agpamanila ak tumatan anak ko. Tarabi iti flight ko amapan ije Macau. Aganad ka kanayon ha? Laglagi po nga umadayo ak para kan ka. Agsingsingpot ka, Juan. Un, nanang? Ikarik? Sigagayam ti bagbagan ni manang ko abaro akadwami dito restaurant. Ano tayong tinagan mo? Siyak ni Marites, sir. Syakmat ni Roland. Kapsat ko ni manang Elsa. Chinese ti asawa na, katisuda takin kukway dito restaurant. Kastagayam, sir. Roland latan ti yawag mo kanyak. Masapula maoryan ka pa'y nanya tagbalin na trabaho dito ay restaurant. Di kagdanag. Adamad dagiti kakadwa makadaraan tayo ang mabalin at tumulong ka. In case adapay questions mo, kalpasan na maoryan ka. Agyaman nak, sir. Roland Gayam. Kasta Mayruam ka na ti kasta nga awag mo kanyak. Awan ti boss dito malaksit ka dagiti agasawa ng akin kukwa. Saysayatan tayo ti serbisyo tayo, tapno makatulong kami mat kada kayo. Agyaman nak, Roland. Kanam na maam nga aramidak ti amin nakabaalak, tapno magustuhan nyo ti panagtrabaho dito restaurant ti kabsat mo. Agyaman nak manan. Hello, Nanang. Hello, Marites anak ko. Kumusta ka ngay dita? Nasingpot ba't laka di dagiti amo? Nasaya atak mo dito'y Nanang. Di ka agdanag. Nasisingpot dagiti amok, agraman dagiti kakadwak ditoy. Ay daan nasayaan ba't karot anak ko? Madanagan kami namin kaditatang mo. Di ka agdanag, Nanang. Kasadaak matla dita Pilipinas. Ado ti kakadwak akadaraan tayo. Agraman ti kabsat ti akin kukwa amang iman manage dito restaurant. Kumusta mo ta ni Nico, Nanang? Ay da, nagsingpot nga ubing ni Nico. Naggagat pa'y gaagadan. Nagnangato ti grado na. Nagsayatan ngay? Apay, ayan na aya? Ringwarta ka di tatang mo. Taimbaga ka mapandala. Hindi pawid mo. Isumot lang nga iso a ringwarta. Amog mo tandagiti aga po. Kanayon na nga agpasyar no kasta kawan sirot ni Nico iti pagkadalan. Mayat nga rod ano kasta, Nanang? Kasta ti
dayat ko tapno maliliwada. Sumurot kayo mat ngamin ano rumrumwarda. Ay ta anak ko. Amo mo na sa anak ka na usap iti paspasyar. Ala nga rod, basta ganad kayo akanayon dita. Sige nga rod nanang, ikumustadak tulangan ka ni Nico. Baliwak tumanan ti umawag. Nasimpwet da ti amo, nang runa ni Roland, ti mangimatmaton iti restaurant. Kaslap nakabirok iti may sa agayem ka ni Roland manaw. Naistorya amin kan kwa na ti kinatao, agraman tinapasamak kada kami iti asawa. Barupay ni Roland. Kat manipod nagamamu da iti anak ko babaan iti video call, nagbalinda maten anasingad. Marik nakakasla na addaan manen iti may kadwa nga ama ti anak ko babaan kan kwa na. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagdaton kanyak ni Roland. Kat jakmat kan nagpangadwa ang aklong kankwana, gapo iti nakita ka akinasingpat na, saan laang akanyak, dudi pa'y kat kadnini ko, nga anak ko. Siguro mat Marites, nakarelax ka niti kaadata dito parke. Wan Roland, agyaman na ka? Amo ka mabambanog ka iti husto di restaurant. Isa masapol mat nag-relax ka, tunggal day off mo. Ay, wan gayam. Madamdam ha, mapantaggatang iti ipatulod mo kadaniko, kastamatan kadag iti dadaktel mo. Ay na, saanan? Adamat ipatulog ko a kwarta. Umanayan day jay. Saan? Masapol nga damat may patulod ko ka para kadakwada. Nalabos samot tanday tingar aramidam. Nang runa ka ni Nico. Ang mga na may spoiled matan kan ka. Amin adawatan na ipapaay mo. Rumbang laan. Imbilang kun nga anak ko ni Nico. Kaya't ko nga ibilang nakmatan nga amana. Roland, Adutara pa ko para kada tayo atalo. Nang runa na agawit tanto ni Pilipinas. Awan ti plano kong agtalina dito iti mabayag. anya ti kayat mo asawan, Roland? Kaya't ko taagawid iti lugar medyo Quezon. Adda nagatang ko adaga mabalinta pang ipatakdaran iti negosyo. Naibagak mo tanday takan ni Manang agraman kadag iti dadakkel ko. Kinapod nun magagaran damot na makakita kada kayo ni Nico. Anya? Amuda ka dito estado kiti biyag? Amuda. Katapaman na makaawid tayo Pilipinas. Kaya't ko amaurnos ti may papan kada kayo iti sigod nga asawam. Tap nagbalin mo tan aligal ti panagdan nata. Agyaman na Roland. Para abon na kati Diyos kada kami nga agina. Patpatgan ka unay. Kat patpatgan kayo mat unay-unay nga agina. Patpatgan kayo, Marites. Hello, Nico anak ko. Kumusta kan? Okay, akmat nanang. Naimbag na mawag ka. Ni Papa Roland nga ay. Ha? Papa Roland ko na? Ni, apay ka sa tiawag mo ka ni Roland, anak ko. Isumot ti kayat na nanang. Papa ka nun tiyawag ko kang kuana. Ay ti mabit. At balintayin to ka nun amay sa pamilya. Kasta ka di? Magustom ka di matlan ni Roland, anak? Naunay nanang. Nakasingsingpot na ora tayo kanya. Damdamagan na nga ron niya ka no ti kayat ka pasarabuin to nagawit kayon ditoy. Kasta ka di, anak? Apay, magagaran ka mata na makakita kan kwa na iti personal? Siyempre matananang. Kaya't ko na marakop ni Papa Roland. Ala, di ka agdanag anak ko. Umadanin ti panagawid mi kan ni Papam a Roland.
iso ni Roland, ti kayan ayat ko. Agmano ak tata, nana. Kasya da ka ti Diyos, Barok. Kasan na ka ti Diyos. Maragsakan kami, ta kamaudyanan na. Nagamam mo tayo mutlaangan, Roland. Katagyaman kami, iti panangipatag mo iti anak me. Agraman ni Nico nga apo ko me. Patpatga ko na ni Marites, nana. Kat amin napatagkan ko na, napatagmutan kanyak. Nanang, adda kayon? Uwan anak ko. Ay na, mailiw ako na yan kan anak ko. Hello, Nico. Papa Roland? Wen, siyak nga rod. Naimbag na nakita ka ni ti personal Papa Roland. Ay na, sang kaistoryana ka ni Nico, Roland. Adda ka no na singpet, apapa na. Ha? Agpaiso anak ko? Nanang, tunggal malpas kami nga video call ka ni Papa Roland. Istorya kadagos kadapong bakit, kanapong lakay tinagsaritaan mi. Amom nanang, kuna ni Papa Roland, lab na kakalo. Agpaiso? Nanang, saan ka di Papa Roland? Wen, love na love ko ni nanang mo. Kan kasta ka mutan, Nico. Ay, na yan. Alaagi na kayo pa. Taisaga anak dagiti linutok akanan tayo. Amo ka na bandog kayo iti biyahe. Tulungan ka, nanang. Padayo gaayam dito lugar tayo ti probinsya da Roland, anak ka. Wan tatang, namawan anyaman na. Nang runa kat kayat na kami nga ikuyog ka ni Nico. Takayat na kami kano ama-am-am mo ti pamilya na. Oo na yan. Talaga apat-patgan na kayo nga agina. No, si dadaan gayam amangyam amo kada kayo iti pamilya na. Wan tatang, kan mariknak at talaga na pudno ti panagayat kanyak ni Roland. Iso nalaan, ta sigurado nga agbalin apariko ti estadom anak. Saan pa nawaswas ti kalay sayo iti aman ni Nico? Legal kayo pa ilang agasawa nga oray no nagsina kayaw. Tatang, Amangan no dahi tanto ta agbalin ato bang iti plano yu ken ni Roland? saan mat siguro tatang? Takinapudno na, napagsaritaan may matunday ta, idiada kami pa lang iji Macau. Kat maragsakan naklaunay, ta si dadaan ni Roland amang tulong kanya, tapno agbalin aligar ti amin. Aya, ay kat nagsaya at ngay no kasta Marites. Nay, adala mon ti rabi ay. Ti nasaya at maturog tamutan. Ta ko namot nga agbiyahe kayo inton bigat, amapan iti probinsya da Roland. Anyatim ako nam diti lugar mi, Marites. Nagpintas Roland, kasla nagbayatag na dito Presko ti amin, nagado a prutas, kan makapasalibukag trik na ti aglawlaw. Bingarot Papa Roland. Dagi dati nagatang ko, kabayatan ti kaadak iti Macau, Marites. Nico, taltalunan mo tun dagiti kabagyan mi, ken adamot tun na ipatakdar abalay ko, amabalin tayon apag na idan. Ha? Dito tayong nagnaet Papa Roland? Wan Nico, apay, di mo ka di kayat? Kayat ko Papa Roland? Dito yak mo itong nagadal? Wan Nico, yenroll da kain ton pa nagsasarak iti may sa private school. Ha? Yehey! Nanang, Papa Roland, mapanak pa itayang dagiti din mo na. Ay, di kagtaray anak ko, amang ano maitiklab ka. Di kagdanag Marites, saan naman ano ni Nico? Agyaman na Roland. Anya ngayon ti plano no, agtalinaad tayon dito bilang. Nakasarita kundi pa nga maag. Arami din tayo a poultry kan piggery dito may sapas at tisular ang nagatang ko. Malaksid lang iti patpatalan ko. Nagsaya atin Roland. Nasinok kalaunay. Tanay ka gumaam ti nakaipundar iti sanikwam, kabayatan ti kaadam iji Macau.
Maipanakal ka unay. Agyaman ak Marites. Ken saan laday ta? Kaya't da papakan mama, adatan ti mangimaton iti rice mill, ta saan da ka na nakabailan. Ket amok ababaw iti panagbinadang ta, agbalinto na progreso ti amin nga imatonan ta negosyo. Namnamaam nga aramidak ti amin, tapno makatulong akan ka, Roland. Agyamanak, kan agyamanak iti nalao sa panagayat mo kada kami iti anak ko. Ikarik nga agbalinto ana sa liwan-wan ken naragsak ti biag yung aginay ti sidong ko, Marites. Iso nga iti kabiita na panawan, masapo la maornostan ti legalidad ti kasasaad mo. Ha? Aging ga legal pa lang ti panagasawa yo iti ama ni Nico. Saan ta mabaling nagkalaysa? Isa ang masapol nga si kaspunta matan di may papan iti dayta. Anya, Roland. Talaga parabor na ka ti Diyos kada kami nga agina. Ipatpatid ka unay. Unay, Roland. Gapu kadagiti mangmangag ko balikas na agtaod iti bibig ni Roland. Apaman ang nakapagsasarita kami kadagiti dadakkel na, kanayam amunak iti daduma akakabagyan na, inugimin nga inurnos ti amin. Saan ang nagsardan ni Roland, aging ga iti dimi inununa nga inasikaso ti maipapan iti estadok iti biyag. Inka gumaan mi asinapol ti sigod na asawa, tapno makasari kami maipapan iti legal, apan nakawaswas ti kalay sami. Dayjay ti medyo narigatan kami. Kaididamo, kat saan akayat ti ama ti anak ko ti makikoordinate. Ngam iti jak amo arason, napanugot ni Roland ti sigod na asawa. Apaman ang nakapagkalaysa kami ka ni Roland, inrugi mi matan nga imbangon ti negosyo mi, kagiddan ti panangimanehar mi iti negosyo, maintalak kada kami dagiti dadakkal na. Uray man adayo kami kadagiti dadakkel ko, sigsigurado ni Roland ang masarungkaran mo ida. Katno daduma, isupay amismon ti mangsukon kadakwada, tapno makabakasyon da dito'y ayan mi. Nagbalin man ang nasalimuot tinaglabas sa biyag ko manang, nakasataklat ta, tanaparabol kanyak tinamarswa. Sapay lakuma, tanakaibati iti adal to'y pakasaritaa. Naparabor kan ka ti Diyos, ta saan nakaabinaybayan na pulos. Nagbalin ka nasayaat, iso anasubadan iti kinasayaat ti amin anapasaram arigat. Iti kasasaad mo ita, makunak anabaliwanan anamin pinsan, ti sigod anasalimuot a sitwasyon mo. Katsapay lakuma, taagtalinaad ka anapakumbaba, kan agbalin kamot anaparabor kadagiti agkasapulan. Ti Masakbayan. Mama, agawid tayo kumain. Nagpapanawan dagiti nakitabon ka ni Papa. Lisa, anak. Husto ko man. Di kayo nagsangit, Mama. Sino nga tayo talalaki? Apay adi matla pumanawan. Italang anakitak data. Umay ka nga rodan. Agawid tan. Mabit lang, Mama. Kasaritak laday talalaki. Hani, kunak no datalangan tada dito'y ayan tinakaitan naman ni Papam. Mabit lang, Mama. Excuse me? Nadlaw ko lang. Itay pingada ka dito'y nakaitan naman ni Papa. Amam ka diti, amak? Siyak ni Julius. Anak-nakmat ti amam. Ha? Anya dyan ang nagkuakinunam. Anak na ka ti asawak. Awan ti intensyon ko amang gulo. Kaya't ko kumalang ngayam amo ti bagig. Diyos ko. Saan ka nga mo? Kad nakarkaro asaan ka maawat akabsat ko?
Lisa, bayam kumapay nga agpalawaag ni Julius. Ha? Uncle Danny? Amom day ta lalaki? Wen, katagpay suti bagbagana. Siya ti makaamoy ti amin. Kaya't mo asawan, Danny. Amom nga da sa bali nga anak ni kagsat mo. Kat saan mo nga imbagbaga kada kami? Pangasiyo, saan kayo kumanga agsubang? Diyak nagayatan ti kastoy kinatao. Diyak nagayatan na din makilak nga awan amak. Kat, basol mi day ta. Kasta ka di? Saan? Ngamjak mo't pakabasulan ti kaadak ita ditoy. Diyos ko. Hanyan da ito'y apagdan. Nagpaiso kabsat ka. Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulan na kani papa. Agwalwala nga kiti kalsada. Kabayatan ti panagnaadyo at napinta sa pagtaanan. Addaak iti kalsada. Agsapsapo lak iti pakitaggadak. Tapno da pagbiyan. Awan bibiyang may tibagbagan. Pumanaw kan. Saan da ka kasapulan dito eh? Jack Maklon, mama. Jack Maklon na dapay sa baling anak ni Papa malaksid kanya. Anak, saan laang na si katinasakitan? Uray siyak. Siyak nga asawa na iti 30 atawan. Ipag. Mano atawan alinuko na tayo ni Papa. Mano atawan a pinagbalin na tayo atanga. Asino ti mangipagarop? Akalaat nga damaam-amu tayo aputot day di Papa. Iti mismo at tabon na. Lisa, kaanakan. Diyak kumamat pa dyan, anak. Ngamitay mingmingmingak na imbag day dyan lalaki. Kaing ingas launay day di Papam. Idi ka bambanwagan na. Mama, saan nga umdas day dyan pamanagnak na isukat kabsat ko? Lisa, kaanakan. Ipag. Nabayagan na kaya't kung ay baga dayto kada kayo. Naman niya, Uncle. Pinilim tinagulimak. Kabayatan na al-alilawan na kami ni Papa. Pakawanandag. Ngamjak kaya ta madadaal ti pamilyayo kadagiti apanawan. Patpatgan na kayo unay day di Papam. Napudno ay patpatag na kami. Apay ang naaramid na ti kastoy. Apay ang kinabaalan na ginuliban ni Mama. Lisa, agkalma ka kuma. Lisa, anak, pag-aasim. Agkalma ka kuma. Awanan day di Papam. Ang mga no kasayaatan no aklunan tayo laangan. Saan, Mama? Jack na aklon day to eh. Kat iti ka anuman. Jack tumaaklon nga dapay sa bali nga anak ni Papa. Iti rin nabii nga agmay sa kamat maturog iti siledmi ka ni Papam. Ikagkagumaak alagipan, no kaano anang rugi alim mamiis kanyak day di Papam, anak. Awan basol mo, Mama. Ni Papa tinanggulibkan ka. Ngam asawa nak ni Papam. Apay adyak pulos nadlaw. Kan kasano anamati ak kadagiti ibagbaga na arason. Tunggal saan nga agawid diti balay. Gaputa na mati ka itinapod na panagayat. Gaputa patpat ng unay day di Papa. Lisa, anak. Aday pudnokan ka. Ha? Anya day ta, Mama? Idi naidalitan day di Papam. Ada na ibaga na kanyak. May papan iti kaadda ti sabali aputot na. Anya? Apay ada yung imbaga adagos kanyak. Gaputa impagarup ko no agam ang mga ulaang day di Papam. Gaputa namnamaak asaan apudno. Gaputa mabutangak iti sakit. Aposible amariknak no bilang taagpaiso. Isumat lagayam. Asan ka unay anak laat? Idinyam amuna ti bagina day di Julius. Nalabit agaputa imunan anay ibaga kanyak day di Papam.
Ngam kasi tinakon-akon, nang namnama akasaan apudno. Mama, Katita, jak amuno anya tinasaksakit. Ti pananggulib ni papam kanyak. Wano ti kinapudno, asaan kun amasidir. Adya kun maipapas ti gurak ken kuana. saan mata masapul aguraang mama? Ngam di na kaya't asawan amasapul nga aklunan tayo adagos ti kinapudno. Imbubus ko ti intero a panawod ko iti amam. Iti pamilya tayo. Ngam iti likodan day ta. At dapay gayam sa bali a pamilya ni papam. Awanan day di papa mama. Datayo laangan tinabati. Nagsakit anak ko. Diyak mailadawan ti marikriknak. Ita nga awanan day di papam. Santurimwar ti palimad na. Di kag danag mama. Adda aklaan ditoy. Duata amang sango iti daytoy a panubok. Uncle, kaano pa nga amuyo ti maipapan ka ni Julius? Nabayagan, Lisa. Kabambanwagan pa'y laeng ni Papa. Muna na anak ni Julius. Sakbay nagkalaysada kan ni Mama. Anya? Oh, Kayat mo asawan dani. Adagaya man anak na. Sakbay ang nagkalaysa kami. when ipag. Ngam napasamak laang daydi. Gapo iti may sa Arabia na labas ti kinabartak na. Diyos ko. Isumat lagayam nga adadagiti gundaway nga awan ni Papa. No adadagiti espesyal nga okasyon. Kas kuma iti Paskwa. Kanayon nga ibagana idi. Nga adda ka no business trip na iti sabali a lugar. Nalabit nga iti lakit ni lugar da Julius kanti inana ti papapanan na iti. Takas tamat tinakuna na kanyak maipapan iti palimad na. Katawan ti naramedyo, Uncle. Ah, Na ito radyo tinagulimag iti naunday a panawan. Lisa, pinaadas ko a kinasarita day di papam. Imbaga ka sa narumbang tar aramiden na. Ngam di nakimpangag. Tasikon kan kuana, di na kanu kaya tatalikod ang ti responsibilidad na. Ngam di namat kaya ta madadal ti pamilyayo. Isumat lagayam. Nga dadagiti ka nito akas na nakaadadayo ti nakaiturungan ti imatang na. Panagriknakat kaslaawan di ti balay. Kunak no mariribukan na ang gapo iti trabaho na. Ngam kayam. Ipag, Di kay nakadin na asyan, idi kada kami, Uncle. Nangruna ka ni Mama. kinapudno na kaanakan. Inaldaw amakon konsensya aksipod na amwak ti amin. Ngam pinilig tinagulimag. Kat day tatidak kalabidot ang naaramit ko. Ado atawan tinasayang gapo iti dayta kinaulbod. Apay nga italaan nga impudnob ti amin, Dani. No kaano analadawan ti amin. Pakawanan dak ko maipag. Kaanakan, Lisa. Maawatak mo bilang kagura dakon gapo iti palimad ti kabsat ko. Ngam sapay la kuma ta mapakawandak matlaan. Sapay la kuma. Rumbang ko mga agladladin itak idi. Gapo ta kaitabtabon launay day di Papa. Num naglalaukan tirik na, gapo itinaduktalan mi apalimad.
Ultimo tirumbang amariknak idi para kani ulitan ko adani. Jak maawatan manang. Yik-ikis ti panunot ko agoraak ni Uncle Danny. Gaputan nagilimod kada kami. Numyar arasa asmat tirik na. Naawan basol ti pangamaak. Talo panunutan ana imbag. At damat kinapudno ti rason na. Posible amarakrak ti pamilyami. Nunasapsapa ana amuan mi ken ni mama ti palimod day di papa. Agingga maitimay sa nga aldaw. Ginagaran na kami ti putot day di ama. Nalabi ta sana ka welcome dito eh. Ngam sana rumbang aguli makaklatan. Awan ti karbangam nga agsaw iti kasta. Nang runa no si sasangot ti inak. Jak pinili ang may tawa ka kastoy. Jak mat pinili nga ilimod na kada kayo day di papa. Ngam ti kayat ko. Bigbigan takmat ko nga. Kaya't mo abigbigan da ka? Itatapin mo sayon day di papa. Mangmangag mo ka di ti bagbagam? Sa anak nga may dito itap na mga riribok. Kaya't ko lang nga ilaban ti karbangak. Saan nagapo iti kinabak nang no apay nagpakita kon. No dikat gapo iti kinataok. Pues, apay nga rod anadakamat mo ti kinabak nang. No saan akwarta ti al-almanam? Tinak ngamin maawatan. Awan na pulos tinayba ti kanyak day di papa. Pud na din makilak iti rigat. Ngamjak almanin apulos ti kinabak nang. Nalakalaang parakan ka nga isawang mo dayta. Ngam sa anak abasta mamatikan ka. Sikala ang timakam mo, naan niya ti pudpud no arantam. Maawatan ka. Katadakan ka no dinakpat yan. Talaga ang maagak. No apay ngamin nga imayak pa ilang dito nga ure amok ang masakitan naklaan. Talaga amaag ka. No pagarupam nga aklunan da ka nga agbalin akamang ti pamilyami. Nasakit dagit isaw-sawang mo. Nga mulitak. Jak al-almanan ti kinabak nang. Tikid-kid daw aklaan. Bigbigan da kumamat aputot day di papa. Barang no mapunasan ang mabimpinsan ni Tiriknak ti kinapudno. Maipapan iti kinataok. Risa, balasang kao. Puno ka di, jay nadamag kao. Nga, adta ka nun nagparang aputot day di Rodolfo itiruar. Wan nga rod tata. Di mi pulos ni namnama dayta na pasamak. Ay, una yan. Nakasingsingpot day di amam. Iti panagkita dagiti kalukaran tayo. Jakla pag-arupan nga damat gaya mintalimang na apalimad. Napalalo mo ti panakaklaat mi ka ni mama. Idinadoktalan mi dayta tata. Ay, kitaan nga ti plano yung ita. May papanit ti dayta na doktalan niyo iti inab. Diyak pa'y kata pagsaritaan ti may papan iti dayta. Saan pa'y analawag ti amin tata? Ibagbaga mo ti daduma kalugaran tayo. Masapul mapatawidan matikabsat mo iti ama. Umanlugot ka kaditi dayta, Lisa. Diyak ka mo tata. Nariribok pa'y lati amin. Diyak pa'y la makapagpanunot iti nasayaat. Sapay la kumata maornos yo ti amin. Taawan ti nasayaat nga itdan ti gura balasang kao. Makaamuditan tata. Makaamuditan.
Arita tayo kumay tinasayaat, Lisa. Julius. Mama, amo mo ta nagrigat kung aklunan ti may papankan ko, ana. Lisa, anak. Di ka madanagan ta maawatan ka, ading ko. Di nakawagan iti ading, ta saan ka kabsat? May sa adara tagtartaray ka tagiti orat ta. Dara? Day talaan ti pagpanpanakkel mo? Ngam di mo amo noon niya sakripisyo tinagdalanan ti pamilyami. Lisa, anak. Di nak mababalaw no kastoy man ti kinagubsang ko ita, mama. Tadyak pulos maipapas a panunutan. Akabayatan ti panagledleddaang ta kadagidi gundaway akaawan day di papaiti den nata. Adagayam sa bali a pamilya a parparagsakan na. Nagbidot kay ti dayta. Ta saan kami ang nagbalin a naragsak? Idi dumakdak ka lang. Saan na nagpakpakita ti amak? Awanan na pulos ti suportahan na kanya kalpasan ti sumagmamano adara sa panagpakita na kada kami idaubingak pa'y. Katita, kayat mo ti agsingir? Kayat mong aklunan da ka akamang ti pamilyami? Tapno at damot tawid mo? Diyak al-almanan ni aklunan dak. Kayat ko kumalang irespeto dak. Abigbigan nyo ti karbangak. Katsyak, ayan ti serbi ti karbangak. No itulok kulatan ang mapasamak dagiti kayat mo ang mapasamak. Lisa, anak. Amok ngagpapada tayo ita mariribukan. Agpapada tayo ang masaksakitan. Ngam agdadata ti kinapudno. Asaan abasol ni Julius ti basol day di amana. Maawatak, mama. Amin tayo dito'y katbiktima. Ngam apay ada tayo laang ti rumbang agpabusoy. Kaputa awanan day di amata. Awanan ti mabaling ko apagdamagan. Da kayo laangan ti nabatbati. Katday ta ti nasakit. Gaputa oray awanan day di papa. Masaksakitan tayo pay laang apada-pada. Agiaman na, tapinastret na dito'y pagtangan nyo. Kasi tinakunakon, lula na ni Julius. Kaya't ko lako mga ilawlawang tibiyang ti apukok. Nuapay ang nagpakitaan ka na kayo. Kinapudno na, saada kaya tina ni Julius, nagparangpay ka na kayo ti apukok. Anya, namapay, gaputa nagbutong ti anak ko. Amo na nga awan laban na kada kayo. Sika ti legal ga asawa day di Rodolfo. Baknang kayo. Ngam ti anak ko. Anak laang ti adakan ko ana. Apay nga italaang tapin mo sa'yo ni Rodolfo. Sa kayon to nagparang. Kaya't kumadya anak ko tinauli makapanagbiag. Ngam ni Julius. Kaya't naatakwatan ti pudno a kinatao na. No asino ti amana. No sadino ti naggapuan na. Kat ti kasukat na. Ti pan nakariribok ti pamilya ana ulila day di Rodolfo. Ay, dispensarin nyo lakuman. Saan nakagkidkid daw iti dispensar para kini Julius nga apukok. No di kat para iti anak ko. Ti ina ni Julius. Gaputaging ga ita. Nagdagsan pa'y laag abakbaklayan na tinapasamak. Amo gawan karbangan mi ngagpakita ita. Ngam kaya't mila amaamuan nyo. Analadingitan kami magtiti ipupusay ni Rodolfo. Nagsakit a panunutan. Amay may sala at tao tigapuanan ti pan nakapasakit tayo. At taditaan, kabsapay lakuma, tamapakawanda kami gapo itinapasamak. Katsapay lakuma, tamaaklon nyo ni Julius nga apo ko.
Talagaan na laus apungtot tinariknak para kan kuana. Ngamjak mat iliba, nga adda pasot ti pusok amang ibagbaga, nga awan basol ni Julius iti napasama. Kat saan arumbang aguraan mi. Nakarkaron ang nariribu ka na, gapo iti aglalaukan ariknak iti daydi agundaway. Agingga adimtan ti kanito, ajak pulos in pagaro. Mama, nakita mo ka di kawas ni Julius iti naudya pa nagsasarita tayo. Abot ti sapatos na. Kanti kawas na. Madlaw adaanan. Huwan anak, nadlaw ko ba't dayta? Diyaka mo no maasyanak kan kuana. Uwan no anya ti mariknak. Saan nga ta nakababain? Nagbiag tayo ang naginawa? Ngam ni Julius kat saan? Idi, ti amok, doa tala ang apamilya ni Papa. Ngam ita, kasladya kun amo no asino at talaga ni Papa. Saan mo tamasapol nga aklo na maadagos ni Julius anak? Gabsapay la ko ba? Ta saan mo matakadurman? Gapo itinaggapuan na. Nagrigat, Mama. Sana kas Karina. Ngam idi nakita ka rimor iti daw ti balay tayo ni Julius. Kasla, di magsantiriknak. Abangan no daytan ti mangipasibudaag. Amasapol alipata mon tiguram kan kuana, Lisa. Diyak kaya ti gulo, Mama. Diyak kaya ti Riri. Ngam kasano no tiranta na laang kat alaan na ti bingay na iti kinabak ng anapanawan day di Papa. Sika mismo ti makapanagnak iti dayta anak ko. Ngam ti saludsod. Kasano, no nagbindot ka laang iti panangipapan. Diyak ka mo no niya tirumbang asawak, Mama. Mati kawak at talaga. Naimbagtaada ka, Julius anak. Mabalin ka kadya ka sa Rita. Sige, tita. Ngam, na may papanititawid ti pagsasaritaan tayo. Maawatak no sa andak ka kayat na ipayan. Saan na day tati kayat ko pagsaritaan ta? Nabayag a pinampanunot ko. Narumbang nga aklunan ka. Ngam kinagpaiso na. Kagurak ti amam. Saan na si ka? Maawatak, tita. Jakmat na gayatan da ito eh. Amom, ado dagiti nadlaw kon ka ni Rodolfo idi paylaeng. Ngam jaking kan kano. Ngam idi danda ni pumusay. Kat inaklon na nagbasol kanyak. Nga da sa bali a babae na. Kaslaada ng bagsol kanyak iti daydi a kanito. Jak mailadawan, noan niya sakit tinarik na yo, tita. Tilinak amyo. Posible, anadagdigan pa iday taga pwede pa nagpakitak. Ngam kahit ko lang amayam amo ti bagik. Isong enterturod ko ti imay, simango kada kayo. Anak na kamot ni Rodolfo. Katuray na sakit nga aklunan. Adakarbangam amangam mo. No asino tinagtaudam. Agyamanak. Uray kastoylaan. Naragsaka kon. Umdasan da ito kanyak. Tsaka mo no kabailan ka nga ibilang nga anak ko. Ngam bigbig-bigag ti kinataom. Oray sanda ka maaklo na dagos. Pagyama anak latta, ti panang bigbig yung kanyak. Saan kaya mapabasol no kastaman bilang ti marikrik nayo para kanyak? May salaan ti dawat ka Julius. Saan mo kumaga itulok? Amadadaal ti relasyon nyo itinabat-bati pa'y apakanaglagipan ka ni Rodolfo. Di Lisa, urnusam ti maipapan kada kayo, no ka ba alam?
Imangbay ka ditoy. Tapno dawatom ti bingay mo itinapanawan day di papa. Saan ka di? Sala nga day ta. Kaya't kaya mamama na imbag. Kaya't ka masarakan ti pasat ti kinatawag anabayagan anapukaw kanya. Nagsaya atan? Itatapi mo saya ni papa sa kanto nagparang. Gapot kayat ko ti mga barwanan. Kaya't ka siyak ti mangsulnit kadagiti nagkurangan ti amak kaninanang ko. Kat ti maalang atawid iti naibati asan ko day di papak ti sungbat day taatartari gagayam. Amak mo't ni papam. Oray binaybay anak. May sa adara tagtartaray ito orat mi adwa. Di mo amunoan niya tinapasaran mi iti si bibiyag pa day di papa. Kadagiti rabii asaan nga agawid. Dagiti luwa ni mama anagarubos gapukan ni papa. Kat di mo matamunan niya tinapasaran mi nga agina. Gapo iti kaawan day di papa. Dagiti panawon akasapulan mi ti presensya na. Ngam saan ang nagpakpakita. Kabaalam ka di nga ilaban day toy. Uray amom amasakitan kami kan ni mama. Diretsahan ka. Wen, gaputa saan lang agaputa ito ititawid. No di kat kang runaan iti respeto ken panangabarwanan. Adtoy dagiti papeles amang ibagbaga. Nga adabingay mo kadagiti napanawan day di papa. Agyamanak. Diyak amo no, kasano agyamanak ken ka? Saan ka nagyaman? Diyak inaramid day toy. Gaputa maaklon kan aparte ti pamilyami. Inaramid ko laang day toy. Tapno awanan ti gulo ang mapasamak. Maawatan ka. Diyak amuno ka ba alak? Nagsakita panunutan ti inlimag kada kami ni papa. Ulitak. Pasensya kayo lakuman. Katagyaman na kada kayo ka ni mamam. Awan anyaman na, Julius. Kat pasensyakan. Ipaayab ko ma iti umno a panawon ni Lisa. Tapno maaklon na ti amin. Di kay agdanag, tita. Kat ulitak tagyaman kada kayo. Di kay kaya't apasakitan. Kaya't ko lang ang maamuan. No damot lapasit ko itinapanawan ti amak. Pasensya ka mutan. Nadyak pa'y amuno ka ano ak anakasagana. Mabalin aday tuyan ti Rogina. Ti kinaawan gurang-gura mapasamak. Nakasagana ka agoray, Lisa. Aging ka amaaklon naktumatlangan apasit ti kinatao, day di papam. Mga baruhanan tayo. Awan ti mga yat iti sitwasyon nga ayan tayo ita. Kat mabalin asika ti makagapo, Julius. Tapno maaramid mi ti mamakawan. Agyaman na kada kayo, tita. Kat ulitak. Oray pa'y noaddan dagito'y apapeles. May papanititawid ko itamak. Kaya't kumatapanagnakan ita kada kayo. Napudno aki di insawang ko. Asaan kong alalmanan ti kinabaknang. Iso adag ito'y apapeles ngayon sa gana yo. Isublik mutlaan kada kayo. Takayat ko apanagnakan. Akayat ko lang abigbigan nyo ti kinatawag. Jak pulos almanan ti kinabaknang anapanawan day di papa.
Kat kabiddan ti panagarubos ti Luana, namin pinsan anapunas ti anyaman agura, sakit tinakam, kan aminan a negatibo akala at atimpuar iti ipupusay day di ama. Tinakdaran na ti kunana adi na almanan ti kinabaknang, tadi na inala ti tawid na, no uray na urnos aminan a papeles. Nas daw kami kan ni mama, isumaing kagumaan mi tinang takwat iti amin maipapan iti kinatao ni Julius. Pudno ti kunana adim makal iti kinarigat, kat pudno mataamin nga imbaga ti lola na iti naminsan na iso mismo tinakisarita kan ni mama. Nagadugayam ti saan mi nga amu maipapan iti day di ama. Ta idinam amu mi ni Julius iti mismo atabon day di papa. Impagarup mi kan ni mama no isuda iti inana ti makagapo. No apay nga adda dagiti gundaway asaan mi akaden na day di ama. Kadagiti napapatag na okasyon. Ngam saan matgayam, tanapanaknakan mi ti imbaga ni Julius, nga idi ubing pailaeng, at dala sumagmamano adaras ang nagpakita kadakwada day di amak. So nga ni iti kinuna ni ulitad ko adani, analabit nga iti ayanda Julius di papapanan na, tunggal agpakada kada kami. Gapo kadagita, ingkadang mi iti inak adimin amon pay no anya ti kinapudno. No pay kasta, insagana min ti bagimi iti posibilidad na amangan no addang tupay maamamumi malaksid ka ni Julius ngam na impaglaangan taawan matan manang. Tapno makasubadak mat ka ni Julius ad-addan nga inya sedad ko tiriknak kan kuana aging gaan namin pinsan anapunas ti amin a negatibo arik na at timpuar gapo iti saan anasaya at apanagam-amumi nga agkabsat. Nakitak ti kinasalukag ni Julius na uray no saan anakalpas iti adal, gapo iti kasasaad da iti biyag, agapwanan matlaangan ti kaawan suporta iti kadakwada day di papa. Kat dayawak unay ti kinataknan ti kabsat ko, ta uray no kasjay ti kasasaad na, napudno kadagiti insawang na, adi na almanan ti kinabaknang. Ngamjak binaybay ang ti kabsat ko manang, ta uray di na kumakayat, ingka gumaak at tinulungan, tapno maiyaon naman ti pamilya na itirigat. Itamanang saan man anagarbo ti panagbiagda, mako na anakaaon dan itirigat, kat pakaragsakak launay. Napintas ti linangan mi ita, ultimo ni mama, kan ti ina ti kabsat ko. Kaya rigan na anasingad da nga agayem, kat day tatimang paspasalibukag itiriknak, tauray pa'y nang rugi itigura kan sakit tinakam ti panagam-amumi, na ikagumaan mi ana urnos ti amin, anagturong itinasayaat kan napintas alamen-langan. Nakiro ididamo ti salaysay mo, nung kabayatan amay bukbuksilan ti amin, inot matla ang anagbalin ana urnos, aging ga itinagbalinan ang makatignay rik na ti tunggal pasat na. At danadagiti banag asaan mo ana ilawlawag iti surat mo, namsapay la kuma, tanagustuam ti pan na kaiparang ti tunggal pasat na. Dayawan kayo, gapo iti panagbalin yo aman nakaawat iti inam. Sapay la kuma, tagtultuloy dayta agaladyo. Ti Masakbayan. Kamaudyanan na, adakon dito lugar mi. Sang 15 atawan ajak nagaw-awid. Adon tinagbaliwan ti lugar mi. Pipintasan ti kalsada, ken nagadon tinagdadak kala balay. Sigurado ang makla at lakit ni dagita agiinak, apama na makita dak. Diyak nga minimpakaam mo kadakwada ti panagawid ko, takayat ko ida sorpresain. Ni, nagdakkel mo ti balay da Tata Erning. Saan na nakas idi? At na nakatugaw dita sirok ti mangga. Ni Tata Erning dayta. Lumabasak pa Tata Erning. Sino ka tayan? Siyak na Ricardo Tata. Apay, didak ka din may lasin? Ricardo! Ay warn, si kagayang magpaisuday ta, Ricardo. Na, dispensara barok ta, nabayag kami na di ka nagawid. Iso di ka nailasin na dagaws. Naimbagmanta na panonot mo matla ang tinagbakasyon. Saan lang ang bakasyon, Tata? Talagang agtalinaid akong dito eh.
Sana kung nagsubli di balasiw tao. Ay, nasaya at manukas ta, Ricardo. Dadakkelan dagiti anak mo. Naimbag no, may lasin da ka pa. Wan nga ron, tata. Mabasit na pa yung amin, hindi pimanawag. Awan pa'y nakamda, di pinanawang midako nam Ngam ita, ay saus dadakkel dan. Nga ron, tata. Sige nga ron, tata, Erneng. Patuloy ako. Amo ka masorpresa dalakit di. Iti da ito'y apanagawid ko. Amok anaklat kay ti dayto nga isasangpat ko, Minda. Perme apayati mo impakamu ti panagawid mo. Kaya't kayo sorpresahan ka dagiti ubing. Kumusta dagiti anak ta? Nasaya at damat. Adadapay lang iti pagadalan. Nga madamdama laeng sumangpat danton. Kasta ka di. Nakadun tinagbaliwan da iti balay tayo. Nagpintasan. Sana nakas iti pinanawak idi. Siyempre mo't agasam nga iti sa nga 15 atawan asaan mo panagawid. Aday ta tinagbanugam iti numano atawan. Agyamanak, Minda. Among matatunggal sweldo, talaga apat patuludan kayo. Day tamat tigapuna anapanak iti balasiw taaw. Tapno may paayan kayo iti nasaliwanwan a panagbiag. Kat pagyaman ako na day ta, Ricardo. Pudno nga impatulod mo amin. Malaksid iti bagim. Ti presensyam. Iso di mo nabantayan iti panagdakkel dagiti umbing. Minda, amok nga daguram kanyak. Kanayon iti akit dawam nga agawit ak. Wanag bakasyonak. Namda kinararamid. Takayat ko ti makaurnong para kada kayo a pamilya. Amok day ta, Ricardo. Maawatak mo't kitdi. Ngamsapay kuma, tasaan kanto amas-mas daw. No makitam ti reaksyon dagiti anak mo, apaman a makita da ka. Namnama akong day ta. Ngamin, awan pa'y nakam day dinagabrotak. Ngamsapay la ko mata maawatan da, no apay anapasamak ti kasjay, Minda. Ella, anak. Ha? Sakta ito Nitatang mo. Di na ka din mailasin. Pasensya kayon. Saan kayon ang mailasin? Maawatak, anak ko. Napayag nga awa na kititan nayo. Diyak nakita ti panagdakkelyo kan ni manong mo. Kanayon nga nga ibaga ni nanang abisi kayo. Tunggal damagak no apay asaan kayo nga agaw-awid. Podno day ta, anak. Pinilik tinagtalinaid itadayo. Tapno may paayan kayo itinasaya at apanagbiag. Ngam saan laang matakwarta ti kasapulan mi, tatang? Amok day ta, anak ko. Kat inal daw apagbababawiak day ta. Apay nga ita kayo lang ang nagawin. Nagrigat ngamin, tatang. Narunak at dandani saan kayon ang mabigbig. Anak, oray din akong mailasin. Si katiburidak nga anak ko. Katpatpatgan ka unay. Nagrigat ngamin na patyanday taasa o. Nang runak at awan apulos ti pakalaglagi pa. Basta ipaayan nak iti panawon ang makabawi kada kayo, anak ko. Aramidak dayta. Sige. Diyak maikari, tatang. Maawatan ka. Tinapatag kat inikanak iti gundaway. Kat dakkel na pagyamanak dayta. Tinasaya at umunag ka pa'y Ella, anak.
Ay napasensyakan tan eh. At datamat-latan dito ayan tiri daw nga agsarsarita. Jay, anya tar aramidom dito silad ko. Kaya't ka lang ako mustain, anak. Di nakawagan ita anak. Tasaan ka ngam mo? Ngam siya pala ang ti amam, anak ko. Ama? Sa dinutayan mo, hindi pa nawan nakasapulan da ka. Namin ano akinid daw ni nanang agawid ka kuma? Ngam di mo pulos pinatgan? Aklo nag-abindot day tangay naramit ko, anak. Ngam sa anak ang nagliway iti obligasyon ko kada kayo. Inal daw nga agtrab-trabaho ka di balasiw taaw para kada kayo. Para itan niya. Tapna damakan mi? Wen, pagyamanak na ita. Ngam nagaduto okasyon a pinalabas mo. Awan na pulos ti malagip mo maipapan iti dayta. Tawan a pulos ti inatin daram. Jak nagayatan day jay. Ta impagarup ko no husto ter aramidag. Husto para kan ka. Ngam saan? Para kada kani. Impaidam mo kada kami ti presensyam. Pakawanan na kanak ko. Ngam kayat ko ti makasubot. Jak ibagbaga nga umanayan ti panagawit ko. Ngam nakasagana ak amang rugimanan. Naladawan ti amin. Limabasan ti panawon mong agbalin niya ama kada kami. Uray basit lang agundaway anak. Pakawanan na kuma. Jak amo na mapakawan ka pa'y. Ngam nasken lang nga maamuam anasakitan kami ti husto. Amok, anak ko. Ngam naladawin idinaamiris ko ang masapul gayam nga impaayan kayo kumay ti panawan. Saan laeng akwarta? No kaya't mamay pa ay ti tartari gagayam. Masursurum ko mga rod ti aguray. Napalalo ti panakasair tirik na kadadi tinangag ko nga sawang ni Jake. Ti inauna nga anak ko. Tauray asino mat ngamin. Talaga masakitan. Takalpasan ti ado apanawan. Nagsakripisyo. Tapno may paay ko amin akasapulan da. Agkakasakit pa'y abalikas ti ibakal da. Ngam nagtuptupulak manang. Inmulak iti panunot ko at talaga siguro asya ti ayan ti bidot. Talaga siguro anad ko lang nga. Taimpang pangrunak ti makatagrad para kadakwada. Ngam jakmat ida na bantayan iti panagdakkel da. Kan pudnumat nga awan apulos ti napatag nga okasyon iti biyagda ana imatama. Naibaglaan men tamaawatan nak ni Minda asawa. Nabsuga ka di matlaeng, Ricardo. Wan Minda, agaman ak unay. Awan terong ba nga pagyamanam. Asawa nak. Araramidak lang ti obligasyon ko kas asawam. Pasensyakan. Kasladyak nga minan amuno kasanot aramidag amakisango kada kayo. Nagbayag ka ngamin nga awan. Sa nga 15 atawan, Ricardo. Amok dayta. Ngam naramid ko lang ti kasjay para kada kayo. Para iti masakbayan niyo. Katundas ka din ti kwarta nga impat patulod mo. Tapno mapunas ti kaawan mo iti dan nami. Jak ing kagaramid.
Amok nga ado tinagkurangak kada kayo. Asaan amagatadan ti kwarta nga impawpawit ko. Saan ka asidsideran, Ricardo? Ngam napuutan dagiti anak mo, asyak tinagbalin nga ama, ken inada. Pagkamangan, ken pagsadagan da kabayatan ti kawan mo. Siyak tinaglaklak am iti saem. Tunggal makitak ama di tinamnam dagiti anak ta. Nudyak masungbatan ti saludsud da maipapanken ka. Amok anapasakitan ka. Oray dagiti ubing. Ngam sa anak nagbiag ijay anaragsak. Tainal daw akailiw kayo. Nakarkaro pa'y kada kami. Ngam saan ka mapabasol? Kinapudno na. Nabanugak mo tan nga agsaksakit tinakam na ka. Minda kayat ko ti makasabot kada kayo. Ipaayandak ko maitig undaway. Kunak matan, Ricardo. No siyak maawatak. May kagumaak nga aklunan ti amin. Ngam saan ko atangal ti pangedang dagiti anak ta. Maawatak. Kat nakasagana ak nga aguray. Tapno makapangabarwanan tayo manan. Nga imalatew, anak ko. Awan ngamin kadwak di tabalay nanang. Napan nakitsenda ni Minda kat simrek mo ti pagadalan dagiti apo ko yo. Kat kumusta amat dagiti apo. Kaspay iti sigod nanang. Adayo tirik nada kanyak. Dandan ni saan da kakasarita. No sana siyak to muna makisarita kadakwata. Talaga kasta anak ko. Mano atawan nga awan ka iti denada. Uray bastante da iti biyag. Sa balilat ta kumadya nakitkita da ka. Kabayatan ti panagdakkel da. Dayta ti dakkelabigdot ko nanang. Tayong paggarup ko no okay lang kadakwada ti amin. Adda dagiti banag asaan amagatadan iti kwarta anak ko. Amo, ti panggap mo iti ipapan mo iti sabali apagilyan. Anapan nagtrabaho. Gam iti sabali abanger. Adda naliwayam a responsibilidad kadagiti anak mo. Maawatak nanang. Kat nakasagana ak nga aguray aging kay agsubli tirik nada kanyak. Jak to sumuko. Nangruna kat makitkitak mat ti panagpursi kita asawak. Tapno maya sidag naman ang tirik na dagiti anak mi kanyak. Panunot ko man lang. Anya nga tano, saan ka na panakigasang gasa ti jabalasiw tao? Ricardo. No, pinili ko matinagtalinaad ka nagsakripisyo dito eh. Oray na regat ti panagbiag tayo. Oray apagpursito ti matmat gadak para iti pamilya tayo. Siguro, sabali ti taray ti biag tayo ita. Mabalin. Ngam saan na maisubli pa'y tinapalabas. Makit-kita kan mapalpaliw kong amin ni Jake. Kat mariknak tidak kalagura na kanyak. Ni Elamat. Kaya rigak ti may isang estranghero laeng iti panagkita na. Kaslawan kay mo di nga kun iti dahito ya pamilya. Saan da ngamin anairwam nga adda ka? Di makal da nga awan ka iti sidong ni. Nagsakit nga minarikrik na tunggal makit-kitak ti Jarda, Minda. Panagrik na katlakla sa nga ili, iti bukod ko pagtagan. Maawatak ti kayat mo asawan, Ricardo. Kat makit-kitak mo't ngay kagkagumaam alito panti amin ang nagkurangam. Iso asaan ka na abaybayan. Agbababawi ak, Minda. Pagbababawi ak. Saan lang nga ti panawin na kaawan ko iti danayo. No digat kang runaan di panang ipariknak iti liday kan ili ho iti kaonggan nyo.
Lumabalin la ko mga isublik ti panawan. Pinilig la ko man ti sana pimanaw. Jak la ko man insukat ti nairot nga arakop dagiti anak ko. Iti matgadak iti sabali a bagilyan. Ngam mo kasaanan na maisubli pa iti napalabas. Pudno asaan mo na maisubli tinapalabas. Ngam mabalin mo nga urnusan ti agdama. Kat mamati ak anarugyamon dayta. Anya ti kayat masawahin minda. Babaan iti panangaklon mo iti nagkurangam. Kad ti panakaawat, asaan analaka ti panangpakawan kan kadagiti anak ta. Ngam amok ama ipaito dayta. Sapay la ko ma. Katagyaman ak minda. Agyaman ak iti panang patibker mo kanyak. Ela anak, mabaling ka din agsarita ta. Sige, tatang. Agyaman ak anak ko. Kaya't ko kumati makasubot kan kay ti oray, basit labanag. Kaya't mo ka diti agpasyar. Mapantamangan ni terwar. Uray sa dino ti kayat mapapanan. Sanan, okay ak lang di ti balay. Mawatak. Katsan ka apilitan anak ko. Ngam kayat ko amaamuam ngay patpatag ka unay-unay. Amuyo ka di? No, the event iti school me, kat pa nagpapapicture. Ar-ara pa apag akalaat kayo sumangpet. Anak ko. Saan kayo si Mangpet? Iso ka na ayon ang mapanunot ko, nga amangan no sa anak anapatag kada kayo. Amangan no ni Manong laang tinapatag kada kayo. Saan na po no dayta, Ella? Patpatgan kayong agkabsat. Jakla na iparik na. Gaputa adayo akat nga rod kada kayo. Umapapala ka dagiti ka eskwela, nga itulod kan sukunan dagiti tatangda. No maisublik la ko mati na palabas. Aramidag anak ko. Ngam itatanda akon. Mabalin tayo mo ti mga barwanhan. Diyak ka mo, tatang. Mabaling magsiguro apadasan. Padasan tayo anak ko. Katsapay la ko ma. Tauray maminsan laan. Makita ka nga umisam apaman a makitanak. Umdasan kanyak dayta, anak ko. Madlaw ko, tunggal makitkitak ida, di kinaadayo tiriknada kanya. Makitkitak lang ida naragsa, tunggal kasarsarita dati inada. Nasakitarik na nang pinanunot ko laangan, do sa dino ti paggapgapuan ti kasjay a makitkitak kadakwada. Amok aga po amin daytoy, kadagiti pisikal a nagkurangak kasamada. Takasi tinakunakon. Uray dagiti simple la ang apagten ti biakda, ketjak na atendaran, gaputa sa anak anagaw awid apulos. Napanunot ko amin dagitoy idi imbaga ti asawa, asaan amagatadan ti kwarta ti panawan akaaddak kuma iti sibay da, kabayatan a dumakdakkel da. Amo ka nasakit ti nagdalanan ti pamilya, iso ngayon karik iti bagik na aramidak ti amin, tapno maritupak ti amin anad kuranga kadakwada. Jake anak, kaya't ka kumama kasarita. Para itan niya. Awanan ti rumbang nga pagsaritaan tayo.
Anak, amok akagora nak. Katadakar ba nga magumura? Ngam sapay la kumatadanggan nakman. Sa anak agumorgora. Talaga lang nga awanin ti marikriknak para kada kayo. Kaslawan kayo diti balay. Anak, amuyo ka di atunggal sumangpet iti ni ading ko diti balay nga agsangsangit kat oray la mabriak ti barokong ko. Nangruna no ti makagapo kat ti panang sutilkan ko na dagiti kay ayam na gaputawan ka no ti amana. Jake, tapod numot namin. Awan kayo iti din nami. Ngamin, makumikom kayo ngagtrabaho para iti kwarta. Kwartan samot lang kami tinapatag para kada kayo. Jack ilibak anak. Talaga kasta ti kapanunutak idi. Impagarup ko na umdasan ti kwarta amang supusup iti kaawan ko. Ngam nagbidotak gayam anak. Talaga nagbidot kayo. Nang runa tawanan ti maaramidan nyo pa'y amang andingay kada kami. Kalpasan dagiti rabii a panagsangsangit mi kada nanang. Gapoy tinakaro nga iliw mi idi kada kayo. Jack man mapunas ti sakita na riknayo. Kaya't ko ti mga paruanan. Nga oray kasano karigat na, anak. Kasano na nakarikyupan ti pusok para kada kayo. Kasanon, naawan gaya man pasatyo ti biyag ko. Nakasagana ka mga oray. No kaano alukatam ti pusom para kanyak nga amam. Ikagumaak ti agsakripisyo. Aging gamarik namanan nga dapay gayam pasat ko iti biyag mo, anak ko. Anak kata kayo dayta? Ngam saan kayo kumamang namnama? Tay bagbagada man niya aglunit ti sugat. Agtali na idlat ti saam, iti likodan ti panaglunit na. Nanang, adan tupay nga tagundaway nga agsubli ti sigod alinangan mi, kas may sa pamilya. Anak, jak mabaling nga ibaga, mapasama ka dagos ti kalkali kagumam. Saan adala ka ti mangrugimanan? Nangruna kat naunday apanawan na saan kayo ang nagdadan na. Ti oras na naglabas, saan na maisublay? Ngam ti panagbabawi. At dapay namnaman na, anak ko. Kaya't ko nga'y parik na kadakwada. Asyak pa lang ti amada. Ngam kasla nagadayo tarik nada kanyak nanang. Diyak kamon na niya taramidag. Saan mo nga mo? Ngam iti inaldaw-aldaw ang makadandin nam ida. At dapay gundaway, anak ko. Saan nga amin apan nakaabak kat kanibusanan? No maminsan, rugi lang day tatibarumanan na panakigasang-gasat. Ti saludsod, nakasagana ka kade para iti dayta. Nakasagana ak nanang. No dalakit di gundaway. Nakasagana ak. Aramidag. Saan mo asayangan ti oras? Aramidem ti kabaalam. Laglagi pem, nga adda kadagiti imam, ti masakbayan, ti pamilyam. Adalaman ti rabii, apay adi ka pa'y lamaturog. Diyak makaturog, Minda. Apay, kaya't munti sumuko. Naumakan ang mga iayo kadagiti anak ta. Santo Apolo sa mapasamak na ita. Patpatgak dagiti anak ta. Kataramidak ti amin tapno may subli ti sigod apan nakilangan da kanyak. Matlagayam, saan ka na kanayon nagpanunot? Ang mga nagsakit ka iti day tangar aramidam. Malagip ko lang dagiti sinayang ko panawan. Impagarup ko noong dasan ti kwarta, tapno maragsakan kayo a pamilyak. Ngamsaan mo't kayam. Napatpatag ka da kami ti presensyam. Maawatak ti panggap mo.
Kat pagyamanak unay dayta, tano saan ka nagsakripisyo iya balasiw taaw. Awan ko matikastoy abiyag tayo ita. Minda, Ngamkas iti kanayon nga ibagak. Jak igam tirik na dagiti anak ta. Nang runa tamadlaw iti panagsasauda. Amas pilyan dati kaadam ko maiti denada iti panagdakkel da. Uray iti apagkanitulaan. Ngam saan a napasama. Kat daytan tinangrugyan da agimurakan ka. Naaramid ko mati amin tap na maawatan da ka. Ngam iti panagdakkel da. Nagbaliw ti kapanunutan da. maawatan ka, Minda. Kadagyan mo na kita amin na sakripisyong para iti pamilyata. Mamati aka napatag ka kadagiti anak ta. Rumingring bawlaan ti sakit amarikrik nada. Gaputaim pagarup da amas pinilim ti kwarta. Ngam isuda nga anak mo. Saan apod no dayta? Di kagdanag. Bakit kitak nga ikagkagumaam? Katamok asaan nga itulok ti Diyos. Nga awan to ti pagmamaayan ti amin nga aramidem. Ipaainan tumatlaang ti kalkali kagumam, Ricardo. Jake, anak, adadag iti banag akayat ko nga ibagakan ka. No may papanday ta ka ni tatang, already yun ibagbagapay nanang. Manong, ang mga numabalin mat nga ipaayan tayo ti may sapay agundaway ni tatang. Kas makita mo't, araramida na ti amin. Tapno masulnita na dagiti nagkurangan na kada tayo a pamilyana. Agpaysuti ko na ni ading mo anak ko. Apay Jake, awan ka din tinabat-bati. Oray basit laeng apa nang ipatag di tapusom para ka ni tatang mo. Iti unos ti panagbiag ko. Siyak ti nagbali na pan nakaama ti kapsat ko. Siyak ti mga andingay kan kuha na tunggal birokan na ni tatang. Yung sa tinutayan na. Aday-tadayo. Agipat patulod iti kwarta. Anam naman na ngay sulaeng ti makaparagsak iti pamilya na. Namin ano kinid daw yung agawid. Tap na makatanda tayo matitore apagbitlan. Yung tinapulos pinatgan tigid daw yun anak. Kat na'y talaon iti pagsakit ang tinagam ko. Manong, saan kumamot akasta? Sana perpekto ni tatang. Kinalikaguman na lang nga ipaay tinasaliwanwan apa nagbiag kada tayo. Diyak lang amin malipatan dagiti naglabasan tayo. Adik. Nasakit mo't para iti amayo. Adi na tayo nakadan na iti naunday a panahon anak ko. Kat pagbabawyan na dayta. Iso akayat na asulnitan amin ang nagkurangan na kada tayo. Saan ka di pa'y nga umdas ti pagpakita na apa nagbabawi anak ko? Kasta ka di katangkad ti pusom, Jake. Sorry, nanang. Diyak igagagara day tamay kirik lang. Ngam kinapod no na. Napatagmat kanyak ni tatang. Day tatikikis ti puso. Matlaghayam anak ko. Isuga ipaay mo ti pamakawan mo iti amam. Tapno maibulos mo ti saam amarikrik nam. Aramidem day ta para iti bagim anak ko. Una nang. Kat pakawanan da kumalalagbalin na natangkan ti puso para ka ni tatang. Ika kumakapunasan ti amin na sa mamarikrik na. Para kada kayo. Para iti pamilya tayo. Kumusta tinapanan nyo kadagiti anak ta, Ricardo? Nakaragrag sakak, Minda. Iti kauna na gundaway, manipot simbang putak diti pagilyan tayo. Nakakuyog ko dagiti anak ta. Naragrag sakpay ko ma, no kadwada ka.
Apay nga minadi ka si Murot. Imbagak matan kan kalakay. Gundawa yung nga aga maday chay. Kaya't ko nga ipaaykan ka ti amin akan ito. Tapno makabanding mo dagiti anak ta. Minda, Pinanunot ko ngamin no si Murot akada kayo. Ang mga numaibawing kanyak ti atensyon da. Kasano nga rod amasulit siya ti agbabanding no siyak tulatan kayan ti atensyon da. talaga nagsaya at kaminda. Awanan ti makunakpaykan ka. Ricardo, jak inlibakkan ka ang nagsakit matinakam ko. Gapo iti naunday a panahon akaawan mo iti danami. Ngamjak itulok nga awan ti maramida. Tapno maurnos ti pamilya tayo. Minda, Katagyaman akmet, tanay ka gumaam ti nagpaspasensya. Na ikagumaam nga inawat ti sabali at rato kan kadagiti anak ta, sipod si mangpet ka. Nang runa ti inauna nga anak ta. Ni Jake, apay kumadyak makaanos. No naanusak tinayadayo kada kayo itinaunday a panawan. Apay kit dinadyak maanusan ti mga iayo kada kayo. No awan tinaaramidak itadayo ak itidenayo. Jak itulok nga awan ti maaramidak ita. Takaden na kayon minda. Sikan tinangibaga kanyak. Narugi akon nga ornusan ti agdama a sitwasyon tayo. Babaan iti panangaklon ko iti nagkurangak. Ita, narugi akmutan akabanding dagiti anak ko. Iso nga itultuloy kon, aging ga iti mamimpinsanen a maornos ti amin. Ikarik na ita, minda. kalpasan tinaunday a panawan akaawan ko iti dan na ti pamilyak. Kalpasan alinakam ko ti pannidir, ken nariknak tinalaos a sakit tinakam dagiti anak ko, nang runa ti inaunak. Ngam apaman a nairugi kon amaya sidag ti bagi kadakwada, jakon nagpalapad pay manang. Inaramid ko ti amin tapno maipariknak kadakwada, tinalaos sa panagbabawik, gapo iti kaawan ko iti danada iti naunday a panawan. Jak ilibak manang anarigatanak anangalukoy itirik na tinaunak. Ngam apaman anamin pinsan anayatnag na ti panakaawat, nang runa ti pan makawan na kanyak, isumatan ti rugi tinasimpa, naragsak, kanapnuan pamatag alinangan mi asang kapamilya. Kolehyo idin dagiti anak ko manang, kat iti panagturbos da, siyak tinangimart sa kadakwada iti entablado. Awan ti pinalabas kong okasyon, aging ga iti panag-asawa, kan panakiasawa da. At daak anang tarabay kadakwada. Itamanang inaman ti apumi ka ni Minda, upat ka ni Jake, kan dua ka ni Ella. Saan kami man nga agdadan na iti maymay sa abalay, kadaal daw ti Domingo nga addada iti pagtaangan mi nga agasawa, tapno maipapas mi ti mangiliw iti tunggal maysa. No nagkurang man ti presensyak idi kadagiti anak ko, sigsiguraduak akadagiti apo ko, adak akanayon iti napapatag nga okasyon ti biagda. Kompletos rikados ti salaysay mo. Sipod panagawid mon manipod balasiw taaw, aging ka iti agdama a sitwasyon mo, na ilanad iti surat mo. Amom, saan ka mababalaw no di ka man nakaawid iti lasud tinaunday a panawan? Maawatak ngamin ti panggap mo. Iso na laeng, tadyak mat mababalaw ti pamilyam, anakarik na iti sakit tinakamkan ka. Ngam anya nga rod, talaga akas ta pagayam ko. Nang runakat napasamak ti padas mo, kadagidi panawan asaan pa'y amoderno ti teknolohiya. No kadagito'y apanawan, nalabit asaan ang nagsakit tinakamdakan ka.
Gaputaadan ti video call, nga arig na adda kala iti asidag ti kasarsaritam, uray adda pay iti adayo a lugar. Tinapatag pagayam ko, nagbaligi ka anang ipaay iti napintas a masakbayan ti pamilyam. Kan nagbaligi ka anang ipanagnak, nagbabawiyam ti kaawan mo iti danada, iti naunday a panawan. Kat para kan ka pagayam ko, kan para kadagiti adigi ti pagtaangan,